Merhabalar, şu an Bekir Saraçoğlu sizlere öksürükle ilgili bilgi verecek. Evet, merhabalar. Şimdi bir hastamız bizi aradı. Türkan Sultan, ismi Boncuk. Evet, Boncuk'a şimdi biz şey yapacağız. Elimizdeki kürilerle ona öksürük için bazı şeyler vereceğiz. Elimizde zerdaçal ve zencefil bulunmakta. Ve de Siirt Şırnak'tan getirdiğimiz bir küri bal ile onu karıştırıp onu vereceğiz. Evet Türkan Sultan, sana öğrettiğim gibi bir tatlı kaşığını biz küçük bir şeye yapacağız, kaseye, çocuklar bizi için, ama sen onu büyük bir kapta dene. Evet, rendelenmiş zencefilimizi buraya döküyoruz küriye. Kameraman biraz daha yaklaşır ise daha iyi göreceksin. Peşinden, bu arada merhaba. Peşinden aynı orantıda zerdeçal döküyoruz. Döktüğümüz 2 karışım balı da arının içine sokup, evet, bu küremiz öksürüğe 1001 defaya der. Bu arı benim götümü sokacak bilmiyorum. Yani nereden çıktın? Arı seni. Arı bende bal yok. Allah belanı vermeye senin. Döktüm üstüme. Neyse. Canlı yayındayız. Evet. Tülay Sultan da oradaymış. Ona öpücük gönderiyorum. Şimdi küri balımızı haşlıyoruz. Bu bal özel bal. Buradan balımızdan kasemize döküyoruz. Bu döktüğümüz bal bir kaşık, 2 kaşık sus 3 kaşık. Bu arada Tokat manzarasını da göster. Türkan Sultan'a, Tülay Sultan'a. Şu an TOKİ çalışması var karşıda. Evet, tekrar ev yapılıyor. Evet, Türkan Sultan. Boncuk, hazırladığımız küreyi sana böyle bunu karıştıracağız. Kase Evet. küçük geldi. Kase küçük geldi. Ben hemen, kamera açık dursun, alıyorum. Evet, küremizi döküyoruz. Küreyi döktük. Küre. Türkan Sultan bunu böyle macun kıvamında çocuklarla Dursun Usta'ya yedireceğiz. Evet, macunumuz kıvamdan sonra hazır. Aynen öyle, gel böyle. Bakın. Macunumuz olduktan sonra bunu, eğer zerdeçal veya zencefile karşı alerji var ise bunu zaten kendinden şey yaparsın. Bakın, şişmeye bakın. Kendi kendine katman şişiyor. Bunu böyle, öksürüğüm yok ama deneme amaçlı tadı çok hoş. Küreyi her 6 saat 5 saatte bir alırsanız, bakın kabarcıkları görsün. Görüyor musunuz? İçindeki antiseptik malzeme bunu vücuttan şimdi girdi.
buralara boğaza dağılıyor, yapışıyor ve sizi iyi ediyor. İyi olduktan sonra bizi arayın. Ben Bekir Saraçoğlu. Sizleri öpüyorum. Kameraman arkadaş da kendini bir göstersin. Ben tutayım size. Bu da onun eşi. Bir el sallasın size. Görüşürüz. İyi günler diyoruz. Geçmiş olsun.